Ech mengen, d'Pôles urbains maache selwer genuch, fir d'Clienten ze verdreiwen. Wa mer kucken, wat DP an déi Gréng an der Stad Lëtzebuerg opféieren, muss ee soen, wou Parkplazen zerstéiert ginn, wou Busspuere gebaut ginn, déi de Verkéier nach méi schwéier maachen, do wëll kee Client hin. De Client wëll kënnen op déi Plaz kommen, wou en erausgeet, wou en eesse geet, wou e kafe geet. Dat ass extrem wichteg. An da sot Der gréng Wiss. Ech mengen, hei ass e Stéck Wiss, jo, un enger Autobunn. A wann een do net kann esou eppes wéi dat dote bauen, wou da soss? Do ginn ech dem Buergermeeschter honnertprozenteg Recht. Huelt als Beispill Ikea. Ikea steet elo op der aner Säit vun der Grenz, och op enger grénger Wiss, an do hu mer Quadratkilometere gréng Wiss riets a lénks vun der Autobunn, wou ee ganz flott esou Zentren hätt kënnen implantéieren. Elo ass natierlech ëmmer och d'Geld am Spill, Här Sinnen. Dat ass dat, wat ech am léifsten ëmmer uschwätzen. Becking ass eng aarm Gemeng an Dir kritt do virgehäit, hei geet et Iech just ëm d'Suen, fir datt Der och emol e bësselchen eppes vum Impôt commercial hutt. Ass dat fir Iech e gewiichtegt Argument oder ass dat keent? Kloer gëtt dat e ganzt wichtegt Argument oder ass e wichtegt Argument fir eis Gemeng. D'Recetten, mir wëllen in etwa an enger relativ klenger Gemeng awunnerméisseg eise Bierger dat selwecht bidden, wat an aner Gemenge gebuede gëtt. Mir hunn eng Bevëlkerungsdicht vu knapp 100 Awunner um Kilometercarré. Territorial si mer relativ grouss mat 2.045 Hektar, dat ass net esou kleng. Also leeschte mir eise Beitrag scho largement, wat d'Gréngzon hei am Land betrëfft. Mee eent vun den Argumenter ass jo awer och ëmmer, Dir wëllt, ech weess elo, Dir wëllt mer net keng Äntwert op d'Fro ginn, wéi vill Suen datt Der Iech erhofft hutt, Iech méi an der Gemengekeess. Et huet kee Sënn, datt ech déi Fro stellen, well ech kréie keng Äntwert drop, ech weess dat. Jo, mir hu scho ganz kloer Virstellungen, wat et kënnt ausmaachen. Mee dat wier nach Waasser op d'Mille gekéiert vun deene Leit, déi esou Argumenter siche gaange sinn a mat den Hoer erbäigezunn hunn, wéi dat de Fall war. Do weess een och ganz genau, datt déi e bestëmmtene Betrag am Hinterstübchen haten an dervu gedreemt hunn. Hoffentlech gëtt et net do realiséiert, awer bei eis. Mee do gëtt jo ëmmer gesot, den IVL, déi eng soen, et ass net IVL-kompatibel, et ass net IVL-konform. An dann héiert ee vun där anerer Säit, den IVL ass keng legal Basis. Dat sot Dir, dat sot och Dir. Ass dat awer als Argument net e bësselche schwaach, fir einfach ze soen, mer brauche jo awer och e landesplanerescht Instrument, brauche mer jo awer, den IVL sollt u sech initialement dat sinn, e sollt u sech initialement alleguerten déi Plans sectoriaux ënnert een Hutt bréngen, fir eppes Ganzes ze maachen a puncto Verkéier, a puncto nohalteg Entwécklung. Ass et do net ze einfach, fir dann ze soen, den IVL huet keng legal Basis, also brauche mer eis net drun ze halen? Ech menge kee Mënsch stellt a Fro, datt mer an eisem Land musse plangen. Dat ass ganz kloer. Et muss ee kucken, et wiisst een, et komme méi Awunner, et komme méi Aarbechtsplazen. Wéi wiisst een? Dat ass eng extrem wichteg Fro. Den IVL ass op d'Schinn gesat ginn viru méi wéi siwe Joer, ënner ganz anere Prämisse wéi déi, déi mer haut schonn hunn. Do ass einfach vill ze vill laang studéiert ginn. Et ass net genuch mat de Leit geschwat ginn. Et ass däitsch Planungsbüroen, déi vun uewen erof eppes diktéieren a soen, esou soll Lëtzebuerg ausgesinn. Ech fannen net, datt dat de richtege Wee ass. Wa mer landesplaneresch Konzepter wëllen entwéckelen, da muss dat geschéien am Dialog, am Dialog mat deene Betraffenen, am Dialog mat de Gemengen. Mee et kann een net soen, déi dote Gemeng, dat ass an Zukunft den Zoo vu Lëtzebuerg, an déi dote Gemeng, do kommen elo sämtlech Industriebetriber hin, an déi dote Gemeng, do kommen elo sämtlech Wunnechten hin. Do muss ee kucken, dat hänkt jo och vun de Gemengen of. Du hues Gemengen, déi nach ganz gutt kënne méi Awunner ophuelen, wou nach Fläche fräi sinn, wou kënne Lotissementer gemaach ginn. Du hues anerer, hei ass e ganz gutt Beispill, wou formidabel esou e Shopping Mall hipasst, dee verkéierstechnesch wonnerbar kann ugebonne ginn. De Problem ass einfach, datt deem net Rechnung gedro ginn ass, well et vu Bürokraten ausgeschafft ginn ass. Et ass en Instrument, fir datt e puer Leit am Innenministerium méi Pouvoir kréien an hei am Land alles kënnen diktéieren, anstatt datt am Dialog, am Konsens an an enger Demokratie geschitt. Fillt Dir Iech do am Stach gelooss, respektiv vun uewen erof behandelt an deem heite Fall? An deem heie Fall hunn ech wierklech meng Bedenken als Gemeng. Mir sinn do e bëssen als Stéifkand betracht ginn vu vir eran. Däerf ech eng Fro stellen? Huet iergendee mat Iech geschwat, wéi den IVL ausgeschafft ginn ass? Esou richteg net. Mer sinn do convoquéiert ginn an eng mega Versammlung an du sutze mer do einfach ze sëtzen. An wou d'Zäit ëm war, du wollt jiddwereen dunn heem goen. Dat misst vill méi konkret geschéien, dass grouss Linien tracéiert ginn, dat liicht jiddwerengem an. Awer da muss een déi eenzel Problemer, déi op déi eenzel Gemengen zoukommen, déi mussen diskutéiert ginn an déi mussen ënnert d'Lupp geholl ginn an et muss eng zu enger Léisung zougefouert ginn. Et kann net sinn, datt e Propriétaire en Terrain keeft, ob dat elo eng Bauplaz ass oder e Gewerbegebiet, an da gëtt op eemol en Instrument geschafen, dann heescht et, April, April, dat do war näischt, du bass denger Mënz emol lass, dat ass elo nach just Akerland. Dat kann et jo net sinn. Wéi optimistesch sidd Dir dann elo haut, dee Moment wou mer dës Sendung elo ophuelen, datt dee Shopping Mall gebaut gëtt? Ënnerlech sinn ech 99 Prozent sécher. Op där anerer Säit sinn nach ëmmer Leit, déi probéieren iergendwéi duerch iergendwéi Manöveren d'Saach zum Falen ze bréngen. Et ass vläit hiert gutt Recht. Se hoffen och nach vläit et awer bei sech hinzezéien. Ech hunn do Informatiounen, déi kann ech net hei soen, well da géing een direkt dout ëmfalen, well et si just déi Leit, déi op d'Barrikade gaange sinn, an dat huet mech e bësse gefoxt. Dat heescht, do wär dann eng gutt Portioun Jalousie och nach am Spill. Mer wëlle jo den IVL awer den Owend hei net begruewen. Do ware mer eis am Virfeld awer schonn e bëssen eens. Mee mer soen awer, esou wéi den IVL elo gehandhaabt gëtt, kann et och net sinn, datt iwwert de Käpp vun de Gemengen ewech decidéiert gëtt. Här Reding, wéi soll dann d'Landesplanung an den Aen vum ADR-Generalsekretär ausgesinn? Bon, déi éischt Fro, déi ee muss stellen, ass, Wou steiere mer hin a wou wëlle mer histeieren? De Problem ass jo am Ament deen, datt mer Wuesstum brauchen. Mir brauche Wuesstum, wa mer wëllen dee Sozialsystem halen, dee mer haut hunn. Mir brauche Wuesstum, wa mer an déi dote Richtung viruginn. An dee Wuesstum kascht. Dee Wuesstum kascht Flächen, dee Wuesstum kascht, datt mer verdaamt sinn, ëmmer méi grouss ze ginn. An et muss een einfach d'Fro stellen, all d'Parteien zesummen un engem Dësch, Ass dat déi Richtung, wou mer wëllen higoen? Wëlle mer a Richtung goe vun engem mä 700.000 Awunnerstad an iwwer mä, spréch an 10, 15, 20 Joer zu engem Eemilliounen-Awunnerstad an esou virun? Et ass jo en Effet de boule de neige. Wat mer méi grouss ginn a méi Aarbechtsplaze schafen, wat mer spéider musse méi Rente bezuelen, an da gëtt dat einfach eppes, wat ëmmer virun dréit. Ech stelle guer net a Fro, datt dat eventuell de Wee soll sinn, mee da muss een offen driwwer diskutéieren, Ass dat dat, wat mer wëllen, a wéi verdaue mer dat? Oder awer soe mer, Nee, mir wëllen deen Däiwelskrees net, mir mussen deen ënnerbriechen. An och da muss offen diskutéiert ginn, carte sur table, Wat bedeit dat un Aschnëtter, déi mer musse maachen? Wat bedeit dat fir d'Liewe vun eise Kanner, eisen Enkelen? An Zukunft an dësem Land? Dat ass dach déi eigentlech Fro. An do ass keng Partei am Moment, déi do kloer Faarf bekennt. An do misst et wierklech zu engem gemeinsamen Dësch kommen, fir am Konsens déi dote Fro ze léisen, fir datt mer wëssen, wou mer wëllen histeieren. Konsens an Transparenz, dat sinn dann och d'Wierder, mat deene mer elo an d'Paus ginn. No der Paus schwätze mer dann iwwert de geplangtenen Untersuchungsprisong zu Suessem. Dee soll am Konsens an am Dialog mat de Leit entstoen. Och Dir sidd dovunner betraff. Mee ech schwätzen awer iwwert de Prisong da mam Nico Schroeder. Raymond Sünnen, ech soen Iech op jiddwer Fall villmools Merci. Bis no der Paus.